Alors, directement à page 46, on va continuer notre séance de lecture, la Convention internationale des droits de l'enfant. Alors, la rubrique Je réagis au texte. Alors, en te rappelant du dialogue et en t'aidant du texte, exprime-toi à la première personne du singulier et informe tes camarades sur tes droits. Alors, tu dois te parler et informer tes camarades sur tes droits et aussi sur tes devoirs. Alors, qu'est-ce que tu vas dire? Bon, هذا غير فقط للاستئناس، أنت ممكن تضيف حاجة أخرى ديالك. Alors, qu'est-ce que tu vas dire? D'abord, هنا قالك خصنا نستعملوا كلمة وجمل من النص ونستعملوا كلمات وجمل كذلك من لو ديالوج اللي درنا او اللي قرينا قبل. Alors, tu vas dire je suis un enfant, j'ai 9 ans. Alors là, je prends 9 ans. Alors là, pour montrer qu'un enfant est toute personne ayant moins de 18 ans. يعني كل شخص عنده أقل من 18 سنة فهو un enfant. إذا أنت غادير 9 ans. 9 ans أو 10 ans. Alors, la Convention internationale des droits de l'enfant me garantit يعني كتضمن ليا des droits, حقوق et aussi des devoirs واجبات. Parmi mes devoirs, alors j'ai le droit à l'éducation, le droit à la santé, le droit à la nourriture, le droit à l'expression. le droit à l'expression يعني حريه التعبير. انا غادي ندير واحد المراجعه ديال لي زاكسون. علاش ما درناش لاكسون ايغو هنا وهنا؟ علاش ما درناش لي زاكسون ليكسبرسيون؟ شنو قلنا؟ لان او هذه ملي كيكون قدامها اكس ما كنديروش لاكسون. راه ماشي لاكسون هادي فين هي هادي راه غير لابوستروف. الوغ هنايا ما كنديرش لاكسون لان او جاي من موراها اكس، ما كنديروش لاكسون. وعلاش ما درناش لاكسون؟ لان عندي هنايا دوبل كونسون 2 اس، يكون عندي دوبل كونسون ما كنديرش او accent aigu. Alors le droit à l'expression, حرية التعبير, et le droit au loisir, الحرية أن نمارس الهوايات ديالو. Alors aussi j'ai des devoirs que je dois respecter. عندي واجبات اللي خصني نحترمها. Alors parmi les devoirs هادو اللي خديناهم le dialogue. Alors je dois respecter mes professeurs et camarades. يعني خصني نحترم الأساتذة ديالي والأصدقاء ديالي. Je dois venir à l'école. يعني خصني نجي للمدرسة، الحضور للمدرسة ديال الواجبات ديالك. Je dois faire mes devoirs. يعني خصني نقوم بالواجبات ديالي المنزلية. Je dois garder ma classe et mon école propre. إذا خاصني نحافظ على النظافة ديال القسم ديالي والمدرسة ديالي. داكوغ؟ إذا هي راه كاين بزاف ديال الحقوق وبزاف ديال الواجبات، ولكن حنا فقط اكتفينا بداكشي اللي عندنا في لو تكست وداكشي اللي عندنا في لو ديالوج. الوغ كان معكم مراد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.